don't forget the Labayan TV channel, right? From the south side. Yeah. From the south side. From the Raja Raja. We don't follow the trend, we set it. No gray zone in my mind. Let's go. Yeah. So it is very good to visit here to understand more about the batik making. There are a lot of foreign students from Thailand, from Malaysia, and also from Vietnam. We bring them into this area to know and learn about the batik production and also about the batik culture, how actually batik become not only a commodity to sell but also a representation for cultural product of Laweyan or Surakarta. Selamat datang di Kampung Batik Laweyan, Solo. Sebuah kawasan cagar budaya yang menjadi saksi bisu kejayaan saudagar batik Nusantara sejak abad ke-14. Hari ini, Laweyan kembali membuka pintunya untuk menyambut tamu istimewa, mahasiswa dan dosen internasional dari program Workshop Arsitektur Heritage yang datang jauh dari Malaysia, Thailand, dan Vietnam. Bukan hanya kain, tapi arsitektur kuno di kampung ini adalah warisan. Tembok tinggi yang khas, ganggang sempit, serta desain rumah yang memadukan gaya Jawa dan Eropa menjadi representasi kekayaan dan sejarah para juragan batik di masa lalu. Inilah tempat terbaik untuk mengkaji perpaduan antara budaya, perdagangan, dan pelestarian. Kunjungan dimulai dengan sesi diskusi hangat. Para akademisi dan calon arsitek ini berkumpul untuk bertukar pikiran. Topik utama mereka, bagaimana menjaga dan mengintegrasikan warisan arsitektur Laweyan ini di tengah laju modernisasi Indonesia, Malaysia, Thailand, dan Vietnam. 4 negara, beragam perspektif, namun satu tujuan, memahami bagaimana budaya lokal dan sejarah dapat dihidupkan kembali melalui desain arsitektur yang berkelanjutan. In Solo, I have it is the first time, right? And I went to many places and very nice city, very complex and rich in culture and historical. The people they is cheerful and nicely to welcome tourists or the another people to come here and really very nicely city at all. Dari warisan bangunan, kini saatnya menyelami akar budaya yang sesungguhnya, batik. Para peserta diajak langsung mengunjungi studio tempat keajaiban ini lahir. Mereka menyaksikan proses yang membutuhkan ketelitian, kesabaran, dan kearifan lokal. Di sini mereka melihat perbandingan antara batik cap yang lebih cepat dan ekonomis, dan batik tulis yang legendaris. Setiap goresan canting dan tetesan malam bercerita tentang filosofi motif, doa, dan sejarah yang diwariskan turun-temurun. Sebuah proses yang jauh melampaui sekedar kerajinan tangan. It was a good experience learning about the batik making, especially in Laweyan village here in Indonesia, in Solo specifically. So we learned so many things related to the production of batik, and for me the process is kind of similar, yeah. But there is certain motif, that distinctive motif that makes the batik local to the Indonesia, and especially to the Solo region, maybe in the Laweyan district especially. So it is very good to visit here to understand more about the batik making. So the pesan for Laweyan, so I can see all the gentlemen, the craftsmanship, the very good experts doing the batik. It has become old, and I'm worried about how the sustainability for this Laweyan batik, and hope going to be more training for the younger generation to be interested to do the batik in Laweyan district and to continue the batik production over here until it can be continued for many years until in the future, so our kids can still enjoy going to Laweyan, going to enjoy the batik house, and going to enjoy the good area space planning over here as well. And there's streets over here, and I think it's a very good place, and I hope more younger generation will be able to be interested in the batik, especially in Laweyan village, Laweyan district. Kunjungan berlanjut ke showroom yang memadukan sentuhan arsitektur dan kehangatan batik.
Tak lupa mereka membeli buah tangan untuk dibawa pulang. Ini adalah wujud nyata dari warisan yang berhasil beradaptasi dengan tren global tanpa kehilangan identitasnya. Puncak perjalanan edukasi ini berakhir di lokasi yang paling ikonik, di tepi Sungai Laweyan. Dengan latar belakang sungai yang tenang, para pengrajin lokal menunjukkan proses pembatikan secara tradisional, menyaksikan langsung batik tulis dibuat di bawah teduhnya pepohonan. Momen ini menjadi penutup yang sempurna, mengingatkan kita bahwa warisan budaya tak hanya ada di dalam museum, tetapi hidup dan berdenyut di setiap sudut kehidupan masyarakatnya. Halo, salam. Nama saya Angga atau Arjuna Sinaga. Saya di sini ikut adalah kegiatan IWAH ini mewakili Asosiasi Rancang Kota Indonesia atau IRK yang bekerja sama dengan IWAH untuk workshop ini. Saat ini kami sedang ada di Laweyan, salah satu kampung batik di Solo, yang perjalanan ini adalah membawa teman-teman ya, ada teman-teman student. There are a lot of foreign students from Thailand, from Malaysia, and also from Vietnam. We bring them into this area to know and learn about the batik production, and also about the batik culture. How actually batik become not only a commodity to sell, but also a representation for cultural product of Laweyan or Surakarta. Jadi memang tadi cukup seru, teman-teman dibawa ngelihat tiga jenis industri, tiga jenis rumah ya mungkin ya. Jadi ada yang memang produksi batik dan sekaligus punya toko, ada yang memang dia hanya punya toko saja, dan ada yang memang punya hanya tempat produksi atau semacam studio. Jadi workshop ini memang tujuannya adalah melihat bagaimana komunitas batik ini menjadi sesuatu yang sangat berpengaruh terhadap pembentukan ruang fisik Kampung Laweyan. So we talk about the placemaking, we talk about the creative commodity, we talk about how the culture, to be specific, a heritage culture, because the batik is started from years ago, 100 years ago, maybe from the 15th, 14th century, and now become one of the cultural cultural treasure of Indonesia. Jadi semoga teman-teman yang datang dari luar negeri juga bisa melihat ini sebagai sesuatu yang menjadi representasi Indonesia. Kampung Batik Laweyan bukan hanya destinasi wisata. Ia adalah sekolah terbuka tentang arsitektur, warisan, dan semangat para pendahulu yang terus dihidupkan oleh generasi saat ini. Terus dukung warisan budaya kita. Jangan lupa like, komen, dan share video ini agar semakin banyak yang terinspirasi. Sampai jumpa di episode Laweyan TV selanjutnya. Stay tuned for Laweyan TV. Don't forget to subscribe, like, and comment in Laweyan TV. Jangan lupa untuk like, subscribe, dan sukses buat Laweyan TV.